marchand de crayons. Rose pleurait. Un bon jeune homme la consola, veillant au grain. « Ah, de quel nom qu'on vous nomme, dit-elle, vous allez voir comme j'ai raison d'avoir du chagrin. » Pour mot, ayant plié ma tante, en avril dernier je partis. J'allais hériter de ma tante, dont la dépouille aujourd'hui tente une foule de bons partis. Non, ce n'est pas dans la province que resplendit mon firmament, c'est ici que loge mon prince, l'homme pour qui mon cœur se pince, mon Arthur, mon tout, mon amant. Loin de lui, mon âme est funèbre, à sa voix qui me fait rêver. J'étais docile comme un zèbre, c'est un individu célèbre, où pourrais-je le retrouver? Car en vain mon regard se dresse, comme Arthur ne m'a pas écrit, j'ignore en tout point son adresse. Comment donc faire avec adresse ce que mon désir me prescrit? Oh, tristesse, jusqu'à la lie, je te savoure et je te bois. Sa rue est là, c'est démoli. Je vois avec mélancolie que l'on y pose un mur de bois. Pleurez pas, mademoiselle, si le bon jeune homme est perdu, à Rose en se penchant vers elle. Vous allez voir avec quel zèle nous chercherons l'Arthur perdu. Puisqu'il s'agit d'un homme illustre, venez au bal de l'opéra. Vous le trouverez sous le lustre, appuyé sur quelques balustres. Pour l'entrée, on vous la paiera. Les voici tous deux à la fête, dans cet endroit prestigieux, puis les tapis jusqu'aux fêtes, où la réunion est faite de ce que Paris a de mieux. Tout est couleur, lumière, flamme, et l'on s'étouffe à trépasser. Le bon jeune homme, exempt de blâme, dit « Cherchez l'ami de votre âme parmi les gens qui vont passer. » A-t-il quelque prééminence sur l'élite de ces lions, du report et de la finance, chez qui la moindre lieutenance vaut au moins 15 millions? Voici le maître de Marseille, l'ireux solar, grave et pensif, Millot, à qui Phébus conseille la bienfaisance et qui s'éveille dans une maison d'or massif. Puis voici la cohorte insigne des artistes, cerveaux en fleurs, amants gracieux comme un cygne, Gallimard qui cherche la ligne, Préau qui trouve la couleur. Puis Masson, fort de ses magies, et Couture et pris des hasards, tous deux à travers les orgies ont vu passer, de sang rougi, les ombres pâles des Césars. Voici Millet, voici Christophe, et tous les fils de Phidias, et chez Navarre, ce philosophe, aveuglé par un bout d'étoffe, que chiffonne en causant Diaz. Voici des acteurs, Hyacinthe, Frédéric, Fechter, admirant Grasso, qu'on abreuve d'absinthe, et Guémard, qui dans cette enceinte assourdit la voix des clairons. Puis voici les porteurs de lyre, les meilleurs Homères du jour, ceux que vers son calvaire attire encore le double martyr fait de poésie et d'amour. Voici Musset, dieu de la ville, et Dupont, maître de son pré, et Sainte-Beuve, et Théophile, chanteur pour qui la muse file des jours tissus d'un vil pourpré. Voici Bouillet, que tu conseilles, naïade antique au front de lys, Philoxène, amant de merveille, qui, tout enfant, vit les abeilles baiser les lèvres de Myrtis. Puis, dans ce torrent qui s'épanche, voici les frères de Goncourt, Mirecourt, acharné sur planche, et Moncelet à la main blanche, vers qui la renommée accourt. Orgueil des nouvelles déesses, voici les trois frères Lévy, tous si ruisselants de richesse que les banquiers et les duchesses les accostent d'un air ravi. Connais-tu l'homme plein d'audace, devant ses hardis triumvirs, qui le regarde face à face, et dont la jeune presse efface l'ancien blason des Elzévirs? C'est un fils d'Apollon et d'Ève, le typographe Malassis, que tout bas invoque sans trêve, le poète inédit qui rêve, triste, et sur une malassie. Voici Vitu, chez qui s'allie l'esprit l'or d'un podestat, faucherie venue d'Australie avec cette douce folie que de Bohème il emporta. Puis l'Herminier des Amériques, Murger au pompon éclatant, vit tous ses écrins féeriques. Gozlan jure que les lyriques dureront plus 50 ans. Ô sœurs de l'aube orientale, regardez bien tous ces héros, car ils sont le luxe qu'étale notre immortel capital. Après tout n'est que zéro. Il dit, la malheureuse fille,
ignorante de son destin et rapide comme une anguille, vers le flot confus qui fourmille, leva ses 2 pieds de satin. Sa vue à travers une houle plongea dans les rangs espacés des gens fameux, puis dans la foule, elle tomba, lisse que l'on foule, cet imbalier était passé. Mais hasarda tout bas son guide, elle ouvrait ses yeux languissants. Quel peut donc être, enfant candide, l'homme célèbre, mais perfide, qui n'est pas parmi ses passants? Il n'est pas peintre, c'est étrange. Alors quel succès est le sien? Il n'est donc pas non plus mon ange, poète, ou bien agent de change, ni boursier, ni musicien? Si, répondit-elle, il se pique d'être un merveilleux baryton, et malgré son joli physique, il fait souvent de la musique avec son cornet à piston. Son bonnet brille comme un phare sur son costume officiel, lorsque, aux éclats de sa fanfare, le moineau franc tremble et s'effare et s'enfuit vers l'azur du ciel. Il aimait à faire tapage par les beaux jours pleins de rayons, assis en vêtements de page, sur le sommet d'un équipage, derrière un marchand de crayons. Que de fois j'ai voulu les suivre, mêlant mon cœur à l'instrument, qui répand les notes de cuivre, comme la gargouille et la guivre se mêlent au noir monument. Car leurs coussins étaient 2 drones, quand mon Arthur sonnait du corps, près de Mangeant, en galon jaune, qui s'en déplumait de 2 zones, frissonner sur son casque d'or.